Kiramtang Preni Pai Krener Cap Arni Lakha Krepli Korkanthi Mondal Congress Committee atum patir piponsi Rongjang Phong LP School Pathuak Lamalong Long Pho Polling Station atum pen Chingrumsi Congress kangdang amai padopon KMCC amai phu Komal Singnar kache pahem phu pon amai long aluhi aman ben KEDCC amai phu Minister Barim Khorsing Ingti Dunmai phu Roton Ingti Kongchunbang Sonjip Teron Kongchunbang Daniel Ingti Kongchunbang Sarjeng Ingti KAYDC Kongchunbang Harmon Singh Ingti Samilangso Block Congress amai phu Potmorong hang KEDMC Dunmai phi ka e dera pia tum pendanglo penangan Congress songja po songja pia tum ta chetongdu Bangso Maya long kachetong dun alu hia tumpen lam theke jai pona tengke BJP rat chare asong atumke kidu ke lagarat khei sotuma phan ke lang kapangri pon thek a sarkar kadi laben BJP atumke rar phan ka chong thui ka chobai lok alamsi ningje thek jot pusi arbopon Kedamtang MLA kilik mate election ahut Arun Roy scheme pen inuda bang phia phan suri ke thom PG pusi ase ke thepen raramai pi kapado pona ling pachetak ponlo bonta non ke pharoner kebra thong ke pen suri isi ansi pipon chot puta arbok ponsi ason kaprek sitami kachechak chot bonta asai claim pon pi puta ningje pon tisi ke bangji ningkan suri hinira inkora hinia ningkan MSC election ahut ke BJP phan parem beknang pusi rada tuma phan than paripon Dogmoka pen Samsung Ingti Karbiang Long Live